llover, ¿no? Yo había hablado que nublado y que iba a estar raro. Sí, yo sé un mate, pero necesito calentar esta agua porque... Tenés que cortar todo el que la puedo calentar en el agua. Ahí, no da. Uno más así, pero no tengo dónde meter el... Ah, el agua. Buen día. ¿Cómo andan los amigos? Germancito. ¿Cómo andás, Fer? Volvimos, amigo, volvimos. Pescar de nuevo con ustedes. Una locura esto. La pasamos de 10 acá de vuelta. Hoy la vamos a pasar de 20. Sí, de 20 la vamos a pasar. Y vamos a venir 5 gatos locos y somos como 20. Una banda. Lo más lindo, cuanto más somos, más lindo todavía. Qué hermosura el río Salado, mirá cómo está. Espectacular, y el día está pintando lindo. Qué lindo. Bueno, vamos a filmar acá un poquito de la caloreta. Juli. ¿Qué tal? Buen ¿Todo día. bien, amigo? Buen día. ¿Qué tal? Acá tomando un cafecito. Un cafecito, tranqui. Wilber. Todo bien, con frío. Volvimos. Señor, ¿cómo le va? Acá arrimado al fuego, me mojé todas las patas y ahora tengo que estar secándome las Qué patas. lindo fueguito se tomó ahí, Mirá con la pala esa cómo se la mandaron. Genial. Para disco. Sostén. El hombre sabe, hombre de campo. La salada allá. Va. ¿Cómo está la bautizada? Edu, Hermoso el día, ¿todo bien? hermoso. Tengo los dedos duros, son 2 cristales. Qué lindo que se ve el río. Hice una más chica. Como trajimos leña como para quedarnos una semana. Allá hay más, mirá. Yo soy leña. Carbón, leña. Bueno, hermoso. La imagen del fuego es espectacular. Hay que tener la mañero, hay que tener la tira. Cuando se cabe nos lleguen a bien, ¿cómo que ya que enseguida quebramos, porque hay que probar. ¿Cuánto sacaste ya? No sabía, uno la de peje que sacaban re grosa. Y el lugar era re lindo, está para armar una carpita y pasar la noche. Igual que después en el mar tenemos para acampar ahí yo tengo una casita ahí en San Clemente, ¿viste? Acampamos ahí y nos vamos con los callos para el mar a la mierda. O de última nos entramos todos, armamos carpa en el patio. ¿Qué vamos a hacer, Germancito? Vamos a hacer un guiso de lenteja con mondongo acá, mortal. Que venga el frío nomás. Que ¿no? venga el frío. Acá vamos a hacer una juntada tremenda para esto. Aparte me saco el gusto acá porque en mi casa si hago así con todo lo que le pongo como un mes guiso de lenteja. Porque le meto de todo, ¿viste? Y como yo y no come más nadie, ¿viste? Y los gustos hay que dárselo en vida también, olvidate. Miren qué postal, amigos. Ni se ve el puente de acá. Estamos en un remancito del Salado. Calculo que más de cerca de 1000 metros estamos, porque estábamos a 900 la última vez que vine y estábamos más allá, donde empieza la curva. Estaremos a unos 1100 metros más o menos. Ahora vamos a buscar el GPS. Hermoso el día. Está fresco, pero el sol ayuda un poco. Ahora vamos Muchas a empezar. gracias. Muy bien. Vamos a calentar las manos con los fueguitos que tenemos ahí. Ahora vamos a hacer otro. Cerca de las cañas. Acá estamos entre amigos. Somos unos cuantos, Íbamos a venir poquito y se sumaron y hermoso grupo nos vamos. Mirá, qué linda. Este es un capo, este maestro es un capo. Un cocinero, un crack. El cocinero del grupo voy a quedar. Suscríbanse al canal Misión Pesca, gente acá en YouTube. Grande, Fer, muchas gracias. Están metiendo unos videitos hermosos acá los muchachos. Y Pasión Pesca acá. Pasión pesca Vamos, también. Yo estoy cebador de mate para el cocinero para que no se olvide de mí cuando Que haga no le ponga sirva sal, el guiso. que no le ponga y que sal. no le ponga sal.
Estamos Pasión Pesca, Misión Pesca, de pesca en pesca oficial. Acá está el señor Julián, con Dami por allá, pescando. Está Marquito de Estilo Pesca también por ahí. La verdad que el día no se puede pedir más, ¿eh? No hay nada de viento, hay una brisa linda de fresco, pero estamos en mayo. Este es mi mejor amigo. Yo lo quiero mucho. ¿En serio? Sí, yo te quiero. Ay, te quiero mucho, mucho. Che, boludo, se está apagando Oiga, el fuego, hermano. ¿por qué dice que lo quiere mucho y Metele después me lo los reta? cuatro cuadrados, Porque somos así todos. El amor es así. El amor es así. Un amanecer soñado, hermoso, ¿eh? Este campo cuando venimos años atrás estaba todo con los pastos altos. Mirá ahora cómo está todo sembrado de soja. Hoy hay historia del lugar. ¿Picó? ¡Vamos! ¡Vamos! El primero. ¡Arriba! Primer peje del salado, Ahí está. 2024. Estándar. Tenés el primer puesto asegurado ya, ¿eh? Por lo menos la medida creo que, no sé, habría que medirlo. Y 20 da, ¿eh? Capaz que da. 20 da, una cuarta de 20 más o menos. Y le faltaría 25, sería No, el no ideal. sé, está ahí, ¿eh? Está para la fritangueada. Listo. Primer pejerrito. Primero, buenísimo. Ah, la captura hay que filmarla, macho. Escuchame una cosa. Ahora salió en el medio, mira. Está acá el del fondo. Bueno, que se aprecie el tamaño. Está lindo, che. ¿Y? Al medio, igual está Al baja, medio. loco. Sí. Están a 40-50 centímetros, ¿no? Sí, sí, sí. Y el filé funciona, che. Y el filé funciona. Filé de mojarra. Filé de mojarra. Ahí tienen el tamaño. Recién sacadita. Mortal, mortal. Vamos, flecha plata todavía. Y con ese livianito, Che, Marquito agarró la recta, ¿eh? lo agarró Marquito. Vamos, Rubén, humille, Rubén. Vamos todavía. No, tranquilo, y ahora hay que dar chance a todo, ¿me entendés lo que te digo? Ya va a salir, esto es así. Yo voy a sacar un peje de fondo. Vamos todavía. Un peje de fondo. Y bueno, vamos a ver qué pasa. Ahora vamos a cambiar la línea. Y le vamos a poner otra cosa. Hoy amaneció nublado y al creador le he pedido que tenga en cuenta el milagro de una tormenta de vino. Que tenga en cuenta el milagro de una tormenta de vino. Que se moje todo el valle y el tinto baje del cielo. Que si las calles se inundan, yo tengo un dique en el pecho. Que si las calles se inundan, yo tengo un dique en el pecho. Unos la toman por gusto. Qué lástima que tiraste la corvinita, boludo. Solo decir, mirá lo que sacó. Hasta Corvina. Le mostró la corvina y le decía, mirá lo que sacamos, hasta corvina sale. ¿Sabe qué? Se mueren, boludo. Esta tarde agarró el otro y se vino para acá. ¡Que viva el vino, compadre! ¡Que se sopa todo el día! Allá está Pierno de Yuna. Si no coinciden conmigo de lo que estoy implorando, entonces suspendo el tinto y que llueva vino blanco. Entonces suspendo el tinto y que llueva vino blanco. Dios. ¿Qué pasó, boludo? ¿Por qué te reí? Che, una bolsa de garrapata metió ahí adentro.
Tiene garrapata esto. Más garrapata, acá. Pero esas son garrapatas de Doberman. Mirá lo que es eso. Mamadera. ¡Que nos trajo comida, venga! Nada sería más justo que una tormenta de vino. Se están yendo al carajo. Pero no íbamos a comer algo. No, boludo. Ya estoy levantando la caña, boludo. Termino de comer y voy a dormir la siesta. No, venimos bella. Ahí estamos preparando una empanadita para los que no comen mondongo. ¿Empanada vegana tenés para mí? Sí. Vegana, Ahora, pase por ahí y vaya bajándosela. Esto no es de pesca a pesca, es de mondongo a empanada. A empanada. Para colmo frita, porque mirá, eso no es agua. Lo más lindo es que ya comimos peje. Está el guiso de mondongo y la empanada. Es un medicamento oncológico todo. que se hace con este remedio. ¿Tenés idea vos? Porque se robaron esta caja, no sé si vos lo escuchaste en televisión. El arte de Dami. El arte, yo de empanada, estas manos mágicas, si hablaba. Yo eso que estás haciendo No vos sé no lo de voy a dónde hacer se lo nunca en mi chorearon. vida. Bueno, supuestamente. Yo también pensaba lo mismo, pero lo hice una vez y por obligación y ¿Qué ahí característica? dije, es una pavada. Que la debe presentar en la atención personal En policial. Villanueva, Se en robaron Villanueva. esto, aparentemente. Villa Paranacito una porque vuelta esto había tiene hecho unos químicos como la para producir bondiola. una bomba, ¿viste? Ahora, esto dice que lo usan. Que no te llegue triste mi cantar. No soy, boludo. Porque le puse una sonrisa a mi guitarra para llenar de vida y de color la soledad que va creciendo en tu mirada. ¿Qué trajiste acá, Dami? Por favor, Dami. Unas empanaditas de carne, amigo, para si alguno no quería comer el guisito de mondongo que Hizo like hizo like. ¿Viste? Soy un vegano, entonces Así dejé que el viento inflara mi pañuelo, dueño de mi tiempo y capitán. Encarame al faro mayor de tantos sueños. Vine a caminarme con mi copla y continuar. Cargo mi camino en paz. Puedo llorar y sonreír. Mi corazón se quedó aquí. Mar del amor, plata y dolor. Todo con agua me verás partir. Me fui por esa costa a caminar y dibujé mi rostro todo piel de arena para quedarme un poco y perdurar. Y vino el agua y la mezcló con tanta piedra. Lento como siempre con mi verso quedará la huella de mi corazón. El nombre de Alfonsina me llegó para mostrarme el corazón del Mar del Plata, aquella que en la muerte enalteció.